diaal. Cɛ lan te nɛ cɛ dee luäŋ ɛ lan ni Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛnɛ gua̱a̱mdan ni Ki̱i̱r. Jɛ la tɛ̈th lɔaac ɛmɔni. Kɛ wut ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛ Ki̱i̱r. Mi wa dhɔr nani dee wut ruɔth thi̱n dee gua̱n ɛ guic kɛ waŋ manidɛ. Mɛ kɔn a cɔl ɔ Kuoth Abraham mi Kuoth Isaac. Ɛ Kuoth gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Thilɛ mi ci kɛn ɛ lɛl na yäŋ ɛ kɛl ɛn cieŋ baar. Lat kɔn ɣöö mundan ca dee kam wun mi cär kɛ kɔn. Kä nɛy diaal ya kɔk ɛ yio̱w ko̱r cuɔl giɛni. Nɛy ri nhɔk ni mi̱eth. Ram kɛl kulɛ jiɔk wuɔ̱rɛ ŋɔc kɛn ni bar ciɛŋ ka̱a̱ŋ i̱ cikɛ copɛ ti mɛ ma mual diaal ka rɛy wi̱cɛ cɔal i̱ Pagak ɛni. Wuɔ̱r mi kual ŋɔc ni a bar ciɛŋ ka̱a̱ŋ a gua̱a̱mɔni cu kɛn ɛ bä rɛɛt piny mɛ wi̱cɛ mɛ cɔal lo̱ŋ i̱ cukɛ ben ɛ ba nɛ wi̱cɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛni cikɛ ben kä. Kä ŋuɛnɛ cikɛ ben a Pagak ci ciötdɛ pa̱t wec cuɛ ca wec ja̱a̱n kɛl mi dee ti thi̱n. Thil la tam wec ciöt wec mi te ja̱a̱ŋ rɛydɛ. Gɔaa lɔ̱ŋ banɛ jɔw män gɔw ti banɛ kɛ liŋ män ti la ka̱n nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bä jɔwdiɛn bä ŋa̱lath kɛ ɣöö kɛn ciɛ ko̱r mi di̱t tɛr. Män wec Nuɛr ba cikɛ ko̱r mi gɔaa lɔ̱ŋ ci kɛn ɛ tɛr. Män ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti ci jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱n kɛn i̱ ɣöö kɛn i̱ kɛ män. Ti wifi juŋ nɛmɛ cɛ rɔ lɔ kɔn. Cikɛ jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱n kɛn i̱ ɣöö kɛn i̱ kɛ män i̱ gɔw. Kɛ ɣöö cuk ci kɛn ɛ ki̱i̱t ti ki̱i̱t kɛn kɛ gatdi. Mɛn i̱ gatdi ci bä män ɛ wuni kɛn ɛ bum kɛ mi te män kɔɔriɛn. Mɛ ci kɔn ji̱ kɛ kɔn män wuni ɛ 2025 ɛ 26 ɛmɛni ɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gatdi nyi̱t banɛ win kɛ ciöt Kuɔth. Ca tuɔɔk kɔn manɛ kɔn mëëdan nyɛ nyak puɔ̱ny i̱ kɛn ɛ tuɔɔk kɔn. Ɛn ɣöö bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋnikɔn. Ɛmɛni gua̱nikɔn, ɛmɛni gaan manikɔn. Cu kɛn ɛ ɣɔ̱n kɛn manikɔn diaal ɣöö bi la̱t mɔ bi kɛn ɛ la̱t. Cuŋ tuɔɔk cukɛ wi̱nɛ jɛn ɛ da̱k kɛ ji̱ kɔw kä jɛn ɛ da̱k kɛ Nathir. Jɛn pɛn kumɛ kä. Ka̱n kɛ nyɔk loc cien ma wal. Ɛmɛ walɛ kɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱ lät kɔn ɛ kɔn män weri ɣöö cuŋ kɔn kɛɛl kɛ gaat kɔn ɛ bum. Bi Kuoth cakɛ la Kuoth dapä bɛ ŋot kɛ mi jälɛ kɛɛl kɛ kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil mi ci thuk. Duŋni ɣöö buar ɛmɛ mi ci kärɛ lät kärɔɔdiɛn cä rɔ bi wec jɔɔdiɛn. Buar mi di̱t läŋ ɛ ba kuɛn nhɔk gat gat ran. Ba jiö ti guut dɔɔk mi com. Ciɛ jɛn ɛmɛ näŋ ni dueeri ni. Ci mɛ guic yɛn ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ kual kä Burɛ Biey, cikɛ rɔ kual kä Nathir, cikɛ rɔ kual rɛy wi̱c mi cual i̱ Wulaŋ, lo̱k kɛn i̱ li̱eŋ wut mi cual i̱ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Kä dee dɔlɔr dee la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ, dɔlɔr gat dee la tɛth lɔaac. Mëëdan ɛ kuany ci wä dɔlɔr cɛ ram ɛ näk. Cieŋ bikɛ ciɛ rial ɛ kɛ wä tëë dee bi näk thil dee bi näk. Kä cɛ rɛ mi cɛ ram ci näk kɛ raan mi känɛ mi jiɛk. Jal wä pay pay rɛ lɛ wel. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱ dɔlɔr. Kɛ känɛ dhɔran ken yɛ ben däk ci bä ruɔl jɛ. Ci dee ni wee mɛtdan ɛ nɛ kɛl ɛ dɔlɔr thilɛ riɛk dɔlɔr cɛ ni kuth kɛ na. Ɛ täämɛ nɛ liŋɛ Kuaŋ Cuɔl ɛ puɔ̱ny ciɛn ɛmɛ mɛ cɛ ben ɛ. Ëë cɛ ram bi ŋuɔ̱t dee wec ba rɔ kual ben a ben thuk ɛ näk. Kuaŋ Cuɔl ɛ cieŋ kɛl bi raan kulɛ puɔc. Mi nyin ka keny raar bi raan kulɛ puɔc gua̱a̱ ŋäc Kuoth ɛ nini. Ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ mi ci nɛ jiɛ Kuaŋ Cuɔl ɛ mi ji̱n kulɛ mi tiɛ kɔn ɛ tha̱a̱ny. Yɛn ɛ dee muɔɔr lo̱l gar Kuɔth kɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ gar ɣöth ma̱a̱yɛni kɛ wut ɛ cual lam bo̱thɛ yɛn gaat na cɛ da̱ŋ diɔ̱k. Ca kɔ duŋdun nɛn ɛ gɔaa. Ɛ wä bi dhɔran nan bɛ dap ciën la tiɛ kɔran ɛ cuarɛ wä mi cia riaŋ ɛ cia dhok kɛ jɛn dhok nan. I̱ ɛ dhok malä riɛm gan ma jiök riɛm gan duany gɛɛkä ja wi̱i̱ wi̱i̱dun. Kä wi̱i̱ wi̱i̱ gankun kä wi̱i̱ wi̱i̱ mɛnkun. Ran kɛ cam bi kɛn cien ɛ jɛ la liŋ i̱ cien i̱ ran ka duan. Kɔn cɛ ram mi lo̱k raan mi ci raan lät ciɛ dɔlɔ dee la la̱t tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö kumɛ cien mi cia nyɔk ɛn ɣöö ku yɛn cɛ puɔn wun mi cär kɛ yɛ kɛ ɣöö ci dual kɛ ma kui̱ liath puɔ̱n ji̱n Kuaŋ Cuɔr Alɛɛc ci dual kɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Kuɔl ɛmɛ Nyaŋɛ. Ɛ jɛn ɛ wi̱r a thil mi ni nhiamdiɛn. Kä gui̱n ɛ kɔn wee diaal mɛtdan mëë ci la̱t i̱ ciɛ dee la̱t ji̱n Kuaŋ Cuɔl kɛ ɣöö lam ni a luɔc yɛn kä bidio ni ku tëë nhiam. Jɛ la nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö te mɛ ci bi rɔɔn tëë kɔn la Kuoth ɛ thil pek kɛ dhɔl ka nyɔk kam nhial. Mɛ ruɔ̱n dee ɣöö guut ɔ gaat kä lan ni yɛ thuɔ̱k mɛ ruɔ̱n dee ɣöö guut ɔ. Thil pek kiɛ dee kɛk ɛ lɛp dee ni mɛ wun mi gɔaa cɛ dee lat. Kɛ do̱r näk ɛ do̱rä ci Kuoth cak wä baŋä dap ɛ la Nuäär mi tiee mi lat yɛ kä Nuäär bä cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl mi tiee mi gɔaa kä Nuäär bä cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl la Nuäär mi li̱w kɛ kɛ buɔth a li̱w ɛ buɔth ɛ kɛɛl mi riäŋ kɛn a riäŋ ɛ kɛ kɛɛl. Jɛ la kɛk mi gɔaani cu dhɔru kɔk i̱ kööb bi kuän kulɛ jek. Cɛ riet ala lör nyɛ kiɛɛr ɛn ɣöö a gua̱a̱r ɛ jɛn Salva Kiir. Gua̱a̱rɛ jɛn Salva Kiir kɛ ɣöö Salva Kiir yut a duel a piny lɛl ŋuudä a jɛ la gua̱a̱rä kä jɛ la tëkdä mɔ kä jɛ la kuoth ɛmɔni. Buar mi di̱i̱t ti ni bikɛ thuɔ̱kä. Bidio ni kɔn ba ka ka̱m kɛ raar i̱ kuurä burä kulɛ guic ti yɛ la̱t nyin puɔ̱ci ti yɛ la̱t. Kɛ yɛn ca wekun cɔr a yiey muɔ̱th. Ji̱ ciec ti ni a cɔr waŋdun diaal cia riɛk in di̱t rial kin ɛ kun cia guic cieŋ a bi Kuoth Nhial a lɛp bɛ waŋdun a bɛ lɛp. Bi raan a puɔ̱c kɛ bidio ni mëë cɛ la̱t. Ni a mut mi cärä kɛ jɛ. Cɛn mama mual diaal kɛn i̱ tɛkɛ rɛ diaal ciek jäŋä. Wa cäŋ nya wa jiäk ɛn ɛ tɛmɛ mi la̱rä ji̱ nyamaar ɛ mëë ca lat mëëdan ɛ kuäärä ni Riɛk Macar ɛ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ la ɣöö päl yɛ kä. Kuay la thoŋ mi jiäk ɛni. Lɛp den mi dee Kuoth jiök gäk ɛ bɛ biɛt. Ɛ wa do̱r lat jɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ja̱ŋ mi cämɛ nɛn mi bëë kä Riɛk Macar ɛ bɛ ja̱ŋkiɛn ben kui̱th. Buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ yɛn ŋun nuäärä. Bi raan yuɔ̱k kueth ni Riɛk Macar. Bi raan cu kueth ni Nuäär diaal thilɛ kɛ luɔt kä ji̱n ku ji̱ la ŋa. Kɛ ɣöö Nuäär mi kɛ dua̱a̱r mɛ ji̱n ɛ ji̱n dua̱a̱r kɛ ɣöö ji̱n Nuäär. Nuäär mi jiäk kɛn mɛ ji̱n bä jiäk bä kɛ ɣöö ji̱n Nuäär. Cu do̱r kueth kɛ ɣöö i̱ cɛ tekɛ riɛk wi̱i̱ rɔ kɔak kɛ kuän. Cu do̱r kueth kɛ ɣöö cɛ tekɛ riɛk wi̱i̱ rɔ kɔak kɛ kuän, kuän thil luɔt la thukɛ. A Kuoth Nhial Kuoth yɛn diaal nhɔk yɛ ciöt ran kä nhɔk yɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛn ba bä la̱r gat ɛ tɛ̈th lɔaac. Lar ni gat tɛ̈th lɔaac, gat bar cieŋ ka ŋuɔ̱t ɛmɛ lar kɛ tɛ̈th lɔaac. Gat kä mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. A du cɔr nyɔk luny jɔk. Cɔr bi nyɔk luny jɔk ɛ ciöt Kuɔth. Kuoth Nhial la ko̱r ɛ kɛt kä bɛ kä lɔ moc mi rom kɛ kɛ. Kɛnɛ diaal i̱ ci rɔ jek dee dhɔran bɛ thɔm ni piny bi Kuoth cakɛ lɛ moc kɛ mi rom kɛ kɛ. Ci bi lɛ rom ni kɛn kɛ yɛ. Kɛ wut jäŋä cɛ rial kɛ kɛnɛ Nuääri thil luɔt. Tin bi thil kɛk rɛy Nuääri. Ni wä ba dhɔ Nuääri ba bändä. Nak ɣöö yɛn ɛ bä kä ba yɛ ben a juɔc kɛ kɛ ciöt Kuɔth ɛ ci ciötda. Ca ŋɔc mɛ kuäär walun. Cɛ ti nun ɛ yɛn i̱ cia naŋ dee wec bɛ ti ga̱a̱c na bɛ kɔn la̱t. Ɛn ɛ kɛn ɛ rɔ kɔn pal piny ɛ kɛn ɛ rɔ pal piny ɛ cieŋ i̱. Kɔn muɔl diaal kɛn ɛ rɔ pal piny ɛ cieŋ i̱. Kɛn ɛ rɔ pal piny ɛ cieŋ i̱. Mëë ben a ben juɔc ɛ bɛ ben rɛy wec ɛmɛ kɛn ɛ rɔ pal piny kɛ Kuoth a cɔl. Mëë cɛ bɛ gua̱n ji̱ cɛ bä raw ni kä media cakɔ Baibol kɛ wä ka̱m raar. Ci nɛy win. Yecu Kritho ci win. Kuoth cäk ɛmɛ cak Nuääri ci win. Kɛ ci mi gɛy na ciɛ la̱t ca luel kueth juɔcni kɛnɛ nɛ kɛ kɛn. Lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔd. Ca luel kueth juɔcni kɛnɛ nɛ kɛ kɛn ɛ ciöt Jesus. Riɛm Mɛthia bɛ do̱t wi̱i̱du yɛn ɛ nɛɛku. Kuoth ɛ cak Nuääri bɛ do̱t wi̱i̱du yɛn nɛɛku. Kuoth ɛ gua̱n ɛ kɔ jaa cɔl Kuoth cäkä. Kuoth ɛ cak do̱r mi cual i̱ Nuäär in cɛ kɔn piɛr rɛy muɔ̱ɔ̱ndan dan ɛ raan ɛ ben kɔak kä kɛ kui̱ yio̱o̱ni ci Kuoth Nhial ɛ dee nhök. Dee mac gat dee yɔ ciöön kɛ nöŋ rɛc kui̱ mi la lo̱k ɛmɔ dee ji̱ nöŋ rɛc ɛ kɛ dee kɛ jɛ kä ji̱n tëë riet ɛ gɔw ti la da̱a̱k go̱o̱ri dee yɛ ben com kɛ kɛ Kuoth Nhial puɔth jɛ. Ja lɛl dɔ̱ŋ bɛ Kuoth ja bä rɛc. Ci Kuoth Nhial ɛ dee nhök i̱. Lar ɛ Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Mëë ŋä liep kɛ 1 minute. Cä Baibol ɛ ba jua̱a̱ mɛ ni. Cä Baibol ɛ ba juëc ni kuurä ni duel ɛmɛ dɔ̱diɛn. Ala wä nɛmɛ Baibol ɛ kɛ thok Itali. Duŋdan kɛ thok Itali nɛmɛ ni ɛ Baibol. Nɛmɛ Baibol ɛ kɛ thok Nuäärä. Jɛn la nhɔkä. Yecu Kuäär mi di̱i̱t cɔalɛ kä, kä jiɔkɛ kɔn banɛ jɛ ŋuɔ̱ɔ̱r. I̱ cɔalɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Cɛ wee gat kɛ malibin. Kɛ cäŋ tin te loc kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ cäŋ tin jiäkɛ bä. Ɛŋuɔ̱t kɛ mi codɛ gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn banɛ jɛ ŋuɔ̱ɔ̱r kärɔa. Cä Kuoth Nhial a tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Kɛ ca luel kueth juɔc kɛnɛ nɛ kɛ kɛɛl bi kɛnɛ kulɛ ŋa̱c jɛn ɣöö kɛn yiëë muɔth thilɛ kɛ luɔt. Yiëë ciec teni thilɛ kɛ luɔt. Di̱t ni Kuoth Nhial. Di̱t ni Kuoth cäkä. Di̱t ni Kuoth ɛ cak raan. Kɛ ɣöö cɛ lat kä Tuk Cäkä ɣöö cuɛ ti diaal cuɛ kɛ cak, cuɛ raan kulɔ cak kɛ jɔak. Cuɛ wä kuɔr raan cak ni kɛ cätdan pa̱ny. Ɛŋa da̱a̱ Kuoth ɔ? Ɛŋa ci raan tɛth ɔ? Ɛŋa ci raan käm raan ɛnɛ? Kuoth in te nhial. Cuɛ raan ku jiök ni ɣöö kɛn ti diaal a ti ku wä cak ciööt. Ɛ ji̱ la kuäär yɛn ɛnɛ. Cu raan ku cak ciööt. Ŋäni dual kɛ raan kɛ yiey muɔth. Cu ciey cɛ rɔ bi liak. Bia nɛn ɛŋä. Nɛn ɛ nhiamdä. Nɛn ɛ jɔkdä. Mudä nɛ mɛ. Ram lo̱ŋ mal. Ba kɔn lath ni gua̱a̱r nan wi̱i̱ ci nhiaran mi juɔc kɛɛl ni kɛ mudä kɛɛl. Ca juɔc ɛ Baibol ɛmɛnɛ. Mama muɔl diaal thilɛ päl päl kɛ yiey muɔth. Ciey te ni ruac kɛ jɛ. Ca lar dämaani Jɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö ni a ri̱ŋ di kut kɔn dee lo̱k cuari dee yan cin dee niɛn bä ruat. Cɛ la dual a yiey muɔth. Cɛ la dual a yiey Cɛytan. Gua̱n ji̱n cɛ lɛ luɔt. Ji̱ raan mi ti kɔk kɔk a yiëë baŋ luäŋ a teth i̱ bi ŋɔak a jɛn ɛ cak i̱. Nɛ kɔ nhial in gɔw a jɛn ɛ cak i̱. Ram mɔ jɛn ɛ cak i̱ cɔl Kuoth cäkädu mɛ cak i̱. Mi ram yiëë ku kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr i̱ jak i̱ jak kä nin kä jak i̱ jak kä jäl. Thil ram käm raan yiëë. Mi rɔ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ta̱a̱ raan a lat te mɛn ta̱a̱ gaat cɛ ram tekɛ gaat, gaat kɛ nyin Kuɔth. Gaat ti ca kulɛ jiɛ walɛ kɔak kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr kɛ nyin Kuɔth nhial. Mi Kuoth cuŋni jiɛ walɛ naŋ yiëë gatdä te man thi̱n ɣän gua̱n bɛ yi̱k li̱w. Ŋäl a jɛ wa̱a̱ kä bä köök gatdä. Röm yieen kɛ jaathin. Ɛ jɛn Kuoth röm kööni raan a käm luth kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr köök jakä jakä tik. Kä jakä muc in cɛ ben jakä wä bi liepä kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jakä jakä tik nhiamdu. Ɛ jɛn Kuoth röm kɛ liak. Ɛ jɛn Kuoth röm kööni raan a ka̱m puɔc. Kuoth in cak raan. Cu dal kɛ Cɛytan. Ci wut mi cɔal i̱ Yɛrɛmaya cɛ lar ɣöö yɛn wä cɔl mäni la pär. Tin ci jiömkiɛn thia̱a̱ŋ kɛ lul pärä. Kɛ ci liak gankiɛn cɛ ku com ni dumni kä na̱k kɛ rɛy tin ni̱i̱kiɛn. Ni tuɔɔk dhɔn nɔrɛ wal. Ca ni cɔl a gua̱a̱ kɔn män Nuäär ba̱a̱c. Ɛn ɣöö bia palä kɛ kui̱ gankun. Kɔn män Nuäär kä ŋuan ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä Dhɔr Ji̱kɛny. Män diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Ɛn ɣöö bakɛ nyieny ɛ gua̱n jiɛn mɛ thuk gatkɛ. Ba kɔc ciöl i̱ piny ɛ Kuoth ɛ jiök nɛn ɣöö bi yɛn ɛ kakä Nuääri bia nöör Nuääri bia pi̱th. Ɛ bi nɛy tekɛ kuay thi̱n. Kä ci wut ɛ ben jiäk ram mi raan mi jäl ɛ cukɛ i̱ bɛ dhɔra bɛ ben dup ba kɔc ciöl Kuoth cäkɛ. Ba kɔc ciöl Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋɔak kɛ diaal in te rɛy. Kuoth in cu ram ɛ cak ni gua̱a̱dɛ cɛ ram ɛ cak ŋä rɛy muɔ̱ɔ̱nɛ thil ram bɛ ben juɔc muundɛ bi jiɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱ndu. I̱ Kuoth cɛ li̱w power. Power ɛ Kuoth a no̱o̱ŋ ni cieŋ nhial. Power ɛ Kuoth cuŋ ni jaat no̱o̱ŋ ni cieŋ nhial. Kuoth rɛl gɔaa rɔ la no̱o̱ŋ ni cieŋ nhial. Bi gaat kɔ jal kɛ mut köör la Baibol ɛmɛni. Bi ka rum kɛ ko̱r mi di̱i̱t kä bi Kuoth cuŋ ni ka käm raan juc ëë duŋdiɛn. Juc ëë duŋdiɛn. Cia kulɛ yiëth kɛ nɛy run da̱ŋ rɛw thilɛ nɛy duel wal, duel wal jiäk nɛy nɛ Kuoth ɛ te nhial ɛnɛ. Cia yiëth nɛy kɛ run da̱ŋ rɛw ɛ riey nhial thilɛ mi thaak nɛy riey nhial, riey nhial thaak ɛ Kuoth cuŋni. Ca pi̱c cia rial kä pi̱c. Yɛn ja̱a̱ŋ ɛ gaat Nuääri bia dhɔr Nuääri bia yi̱k dup. Duŋni ɣöö ci Kuoth yɛn nhial yɛ jakä po̱c. Kuoth ja̱a̱ŋ mɛ cɛ jakä po̱c. Kuoth cäkɛ mɛ cak do̱n mi cual Nuääri cɛ jakä po̱c. Cia luɔc jɔk kɛ buar kɛnɛ puɔ̱ny mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cia ɣän mɛ Uganda cia jurɛ cɛ nɛy tuɔ̱ɔ̱c ni ni̱n. Ɛn ɣöö yɛn do̱r mi cual Nuäär bia ben, bia rɔ ben guɔ̱ŋ nhiamdä kä bia ŋä moc kɛ ɣɔk ti̱i̱ ki̱th. Ci Kuoth cuŋni luɔc jɔk buar kɛn puɔ̱ny mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ Uganda thuk kɛ kɔc luaacdɛ Kuoth cuŋni. Kuoth nhial kɛnɛ piny cuɛ Uganda thuk ni a kɔc luaacdɛ. Lar Kuoth cuŋni kɛ tɛ̈th luaac Kuoth dapda, Kuoth dapda mɛ käm nɛy dap kɛ jiɛt anɛ mɛnɛ. Bɛ nɛy liɛc ni cäŋ nhial. Mi dee Kuoth nhial kɔc luaac yiër mi ti kɔc luaac kɛ nɛy la gat ka käm raar rɛy riɛk mi di̱i̱t. Cäŋ i̱ dhɔl cuɛ rɛy riɛk mi di̱i̱t bi Kuoth cuŋni kɛ ɣɔk käm raar kɔc luaacdɛ. Ciɛ buɔ̱m Nuäärɛ. A buɔ̱m Kuɔth te nhial. Dee jiök gaat kä tin gɔw. Ci lɔc tɛth yɛn kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä Dhɔr Ji̱kɛny. Kɛ min gua̱a̱ cia lat. La bɛ nya bur jiök mat cɛr kɛ mi ca nyuɔth kɔn gatdan. In ɣöö ɣa̱c ɣöö tëë di ca wee ɣa̱c ɣöö tëë ko̱r. Cɛ jɔɔc itemɛ kä Ji̱kɛny. In ɣöö ca lar ɣöö ɣa̱c ɣöö biba, Doctor Machar biba, Doctor Wiyet biba, General Dial biba, White Army biba. Jɛn nɔmɔ gaat kä ci lɔcdɛ tɛth. Ci lɔcdɛ tɛth ɛ rɛp rɔɔd. Ɛn man nya bur jiök cä Kuoth cuŋ la tɛth luaac ɛ rɛp rɔɔd. Tɛr cuɔ̱ŋ kɛ liw cä la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔd. Gaŋ do̱r cä la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔd kɛ ɣöö gaŋ ni do̱riɛn. Dee nyiema diaal dee kɛ jiök rɛy guic mi cual wut diɛɛr. Ɛn ɣöö gaat kɔn di ci tɛth niɛn gaŋ kɛn mundan. Nɛy diaal tekɛ buɔ̱ɔ̱t bi Kuoth Nhial bɛ buɔ̱ɔ̱tkun bikɛ yi̱r. Inɔ bä kä Lɔw Nuäär bä. Inɔ bä kä Pangak. Kä dhɔr ji̱ keny kɛɛliw. Kä dhɔr Nuäär kä ŋuan mɛn ben tiw. Ini gua̱a̱ mi dee gat kɛ bo̱th thi̱n kɛ ɣöö gaŋ a döörä bi Kuoth cuŋni cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ŋa̱ yɛn dee kuaŋ cual ɛ kuany ɛ bɛ dhɔr Nuäär ben nyɔk mi dee kɛ jɛ cɛ bi tuɔɔk. Ba la pal ɛ man dap bi diaal. Ɛn ɣöö mi tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö ca nyɔk kui̱ny bɛ cieŋ mi dee cɛ bi tuɔɔk kä Kuoth Nhial. Bi Kuoth cuŋni duɔ̱ɔ̱p mi dee la cakɛ bɛ la ŋak ɛ jɛn. Rial nhial kiɛn i̱ kɛn kɛ rialikä ɛ kän rom kɛ mi dee rom kɛ kɛ kuac lɔaac Kuɔth Nhial nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ pal mi lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ ci ji̱ kuany rɛy döör kɛ wäär kɛnɛ cieŋ ner kɛ ɣöö pal kui̱ döör. Jɛn ɛ kɔn a nɛn kä wut mi cual dee nhial. Mëë tëë kä Babilɔn gua̱a̱th ɛ jɛ.